Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman, pemirsa semua yang ada di rumah. Kita jumpa lagi pada malam hari ini dengan saya Lulu Retna dan Mbah Kendil. Iya. Jadi sebelum kita lanjut ke video ini, sebelum kita lanjut ke video selanjutnya, mari teman-teman, saya ingatkan lagi bagi kalian yang belum subscribe, silahkan pencet tombol subscribe-nya, kemudian aktifkan tombol loncengnya, supaya kalian tidak ketinggalan dari setiap video kami yang terbaru. Oke teman-teman, jadi pada malam hari ini seperti biasa kami akan melayani kalian. Tapi tentunya bergiliran Bang Nggih. Yeah. Kita melayani dalam bentuk penjawaban pertanyaan. Jadi pada malam hari ini yang kita bahas sebagai utamanya hanya 2 pertanyaan saja teman-teman. Karena Mbak Kendil itu kalau menjelaskan kalau nggak jelas banget itu kan kurang puas Mbak Nggih. Iya, kasihan yang tanya. Iya, jadi harus jelas. Nanti kalau misalkan kebanyakan pertanyaan nanti malah justru waktunya yang tidak cukup, ya, tidak paham Mbak. Okay. Jadi ada 2 pertanyaan teman-teman. Yang pertama itu masalah santet Mbak. Mau santet. Okay. Jadi di Indonesia ini pernah akan diadakan undang-undang untuk larangan santet Mbak. Ya, tapi nggak jadi. Tapi nggak jadi. Itu menurut pendapatnya Mbak Kendil itu bagaimana? Itu yang pertama. Kemudian untuk yang kedua, hal orang atau jasad Mbah, itu yang baik itu jasadnya utuh atau yang jasadnya hancur ketika sudah dikuburkan ngaten Mbah. Yeah. Soalnya pernah ada cerita itu orang yang mungkin di dunianya itu menyusahkan orang lain, kemudian salah-salah jalan dalam kehidupannya, itu ketika dibongkar makamnya itu malah utuh Mbah jasadnya. Yeah. Jadi 2 pertanyaan itu Mbah, monggo dijawab. Sugeng Rahayu ingkang winanggih. Selamat malam teman-teman. Selamat sejahtera kami ucapkan. Semoga tidak bosan-bosan berhadapan dengan saya, melihat saya, mendengarkan kata-kata saya. Tentu dari awal sampai akhir nanti, sejak dulu atau sekarang, apabila ada kata-kata saya yang tidak berkenan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Karena saya menerangkan atau ngoceh-ngoceh seperti ini, kadang-kadang banyak salahnya gitu. Jadi mungkin kilap atau mungkin terlalu berani atau menyinggung siapa. Tapi yang jelas saya tidak ada unsur-unsur untuk menyakiti orang. Saya justru ingin menyenangkan orang. Itu barangkali Sabdo Tomo ini atau andaran ini bisa berguna bagi teman-teman semuanya. Itu kan juga banyak dari teman-teman muda, anak-anak muda yang tanya tentang ilmu kawruh. Itu maksudnya untuk menambah pengalaman gitu. Bukan kita merupakan sumber kawruh dan ilmu, tapi kita hanya membantu menambah barangkali teman-teman atau adik-adik belum pernah mendengar yang saya ucapkan bagi para sesepuh aji sepuh ingkang kawogan sampun agung kawruhipun nggih dipun mirengaken mawon mbok menawi kula mengke sasar susur kula nggih pangapunten dasaripun kula nggih mboten tegesipun pinter, nggih mboten tegesipun kula niku ngerti, mboten tegesipun kula niku winung wong mboten, namung sak roh kula sing kula lakoni, sing kula rasane niku sing kula aturne. Nggih. Dadi kula mboten nambah mboten ngurangi, adanya seperti itu yang saya ucapkan. Jadi kalau pertanyaannya sulit ya saya jawab semampu saya gitu. Jadi atas jawaban saya mungkin bisa benar dan mungkin bisa salah, ya namanya pengalaman itu kan terbatas tuh Mbak. Nggih. Jadi saya juga merasa berkali-kali saya ucapkan, saya itu bukan orang pintar, juga orang orang ahli atau orang mandi atau orang waskito, itu bukan. Saya hanya orang biasa yang ketepatan hanya bisa bicara,
hanya ketepatan saya sering mendengar kakek saya mejang orang, kakek saya memberikan pitutur orang. Kegiatan kakek saya dari pagi hingga pagi itu saya mengamati, kemudian saya masukkan dalam hati, yang baik saya pakai, yang tidak baik tidak saya pakai. Walaupun itu kakek saya pun, ya, yang buruk tidak saya pakai gitu loh. Yang yang saya cocok dengan saya saja, karena namanya ilmu dan kawan roh itu tidak semua harus cocok. Karena per orang itu kadang-kadang nggak cocok, ada yang cocok, ada yang di dalam mencari ilmu saja juga beragam. Ada yang senang ilmu yang putih ya, ada yang ngarani ilmu putih Mbak, ilmu kautaman. Enak sih nggak senang ilmu kautaman. Ilmu kautaman gue apa? Yang penting dibuktikan masyarakat kangge. Tidak terbukti kena tinggi sifat kandel ngenten. Jadi niku kita tidak boleh memaksa pada orang. Wong nglakoni ilmu ngene itu nggak boleh sebenarnya. Tapi apabila saya bicara seperti itu, niat saya hanya mengajak artinya kita belum bisa loh. Kalau kita bisa kan tidak ngajak malahan. Nyuruh Mbak kalau malah nyuruh bisa. Saya suruh, ayo nglakoni ngene. Mari kita mengajak. Mari kita sama-sama gosokan gabah, santapan rohani, saling mengingatkan, saling membantu, saling hubungan, saling berteman, saling berbaikan di antara kita dan Anda semua yang lagi nonton di konten ini. Pemirsa, sebenarnya pertanyaan Mbak Lulu yang pertama adalah hal santet. Pernah memang ada informasi, saya juga nggak tahu beritanya, saya dengar dari teman katanya Indonesia banyak dukun santet, maka akan diadakan undang-undang tentang pelarangan santet. Itu saya nggak tahu apa dari dewan, dari mana saya nggak jelas. Karena saya itu nggak gampang mengikuti TV, pemirsa. Saya itu jarang sekali nonton TV. Setelah saya mau nggak pernah. Yang punya TV saja malah nggak pernah saya pakai itu. Saya tidak tahu tidak tahu berita-berita yang di TV saya tidak tahu gitu loh. Barusan senang sama yang YouTube saja sekitar 2 bulan. Itu dikasih info sama teman, Mbak yo mari ngular-ular nang YouTube. Kersane tergunani, ilmu disimpen niku damel napa to, Mbak. Piye to masarane lan Mbak Lulu lebih saged to nggih ngatur ngoten pundi biar bermanfaat, Mbak. Akhirnya kula kok tertarik ngoten. Kula tertarik, kemudian kula pasrah Mbak Lulu, Mbak upami damel konten ngeten terus pundi monggo Mbak sami-sami dipun garap ngoten terus datosipun nggih ngeten iki. Pemirsa yang saya cintai dan saya hormati, kita bicara tentang santet. Sebenarnya saya tidak paham santet. Saya ulang lagi, kita temanya santet. Saya tidak paham dengan ilmu santet. Dan saya tidak pernah berguru dengan ilmu santet. Namun, saya juga pernah dengar-dengar dari mbak saya gitu. Kalau nuturi orang bicara tentang santet itu. Kan macamnya santet itu kan banyak toh. Banyak, Mbak. Tenung santet, teluh, brojo, guno, duduk, kolo, sambang, rombo, kecruk. Jadi macamnya kan banyak toh santet itu. Tidak hanya santet, enggak jengges juga ada gitu loh. Jadi macamnya sangat banyak sekali santet itu. Per golongan, per tema itu juga enggak sama gitu enggak sama. Jadi ada yang kiriman lewat Lombok gitu ada. Kalau sambang itu dari teman saya yang bisa katanya pakai Lombok, dikirimkan Lombok sehingga seluruh badannya panas semua berhari-hari atau berbulan bertahun-tahun hingga orang yang dikirim itu tidak betah pakai pakaian, bahkan sempak pun nggak bisa, nggak bisa dipakai sempak, panas itu rasanya. Itu namanya katanya itu kok namanya kalau sambang, disambang pakai Lombok itu katanya seperti itu. Karena saya tidak paham, saya katakan katanya gitu, katanya, tapi saya nggak paham. Itu dari jin juga, Bang? Ya, sing jelas semua santet itu ada dari bangsa golongan jin atau perewangan, gitu loh. Bangsa jin dan perewangan. Jadi ada suruhan astral yang disuruh.
santet itu sebenarnya ada yang diwujudkan benda dan ada yang tidak diwujudkan benda, yang intinya untuk membunuh orang atau untuk menyakiti orang. Intinya kan cuma itu santet itu. Jadi yang pertama menyakiti, yang kedua membunuh, yang ketiga ada menyengsarakan. Itu temanya seperti itu santet itu. Nah, untuk santet itu dibagi dua, berupa barang dan tidak berupa barang gitu loh. Hanya merasakan sakit, tapi di ronsen tidak ada penyakitnya pemirsa. Tidak ada pakunya gitu loh. Santet yang lebih andal itu tidak berupa paku. Jadi sulit diprediksi gitu pemirsa. Santet yang bagus adalah merupakan sawatan berupa zat, kemudian dihantamkan ke ginjal, nanti ginjalnya kena kanker. Dihantamnya kepalanya kena kanker otak gitu, lebih canggih lagi gitu loh. Malah saya dengar-dengar ada santet yang katanya kita nggak bisa toh Pak. Katanya bisa memiskinkan orang gitu. Ya saya percaya saja, namanya ilmu itu kan serba mungkin Pak. Ilmu itu nggak bisa kita prediksi karena serba mungkin dulu, namanya ilmu ya. Gitu. Jadi macamnya banyak, ada yang dinampakkan sebuah benda seperti misalkan paku, dom, kemudian berupa besi-besian lah, ya kadang cairan gitu, karena ada cairan pemirsa dimasukkan di dalam perut, walaupun nanti disedot sama dokter atau medis nanti akan muncul lagi yang dinamakan adalah bendung segoro gitu. Banyak. Jadi itu kayak penyakit biasa. Ya, kalau melihat orang dianggap liper gitu, atau busung lapar. Jadi perutnya bosar gitu pemirsa. Tapi dikuras sama dokter nanti dijok lagi, jok enggak ada habis-habisnya itu, sehingga dia akhirnya meninggal gitu. Tuh, jadi macamnya banyak gitu. Semakin orang ya meninggalnya lama itu justru semakin yang kuat. Yang bagus langsung meninggal itu malah kurang bagus, karena kan langsung meninggal kan nanti konangan toh. Konangan yang buat, yang ngirim gitu. Jadi yang lebih sulit itu adalah mati dengan pelan-pelan itu, pelan-pelan. Disertai dengan sakit biasa. Sakit biasa, dokter, sakit biasa, boleh wong support, orang kemarin mati. Jadi tapi targetnya ada. Ini nanti saya matikan sekitar 3 bulan. Itu ada targetnya, Mbak. Jadi dibikin seperti itu malah belajarnya sulit pemirsa itu. Jadi membunuh orang 6 bulan ya itu sulit itu, karena kalau belum 6 bulan dia sulit meninggal. Nanti setelah 6 bulan langsung masuk ke jantungnya hancur, dia mati gitu loh. Memang mati di tangan Tuhan, memang benar, itu benar, mati di tangan Tuhan. Kalau belum waktunya mati nggak bisa mati. Tapi kita sulit untuk prediksi, karena kalau bicara santet biasanya banyak yang meninggal gitu pemirsa gitu loh. Banyak ya, jarang yang kuat itu loh. Makanya saya mengajak konco-konco, mengajak jenengan sedoyo, ngajak adik-adik kula, laki-laki dan perempuan, tua dan muda, monggo sami-sami belajar gandrung dateng Gusti Allah sak mampunipun. Sak piyante, cara agama 5 ya boleh, keyakinan napa kejawen, penghayat monggo. Jadi keyakinan mboten saged dipun paksa, dipaksa-paksa mboten wonten. Mun dalile pun wonten niku ya. Dalile menungso tan kena bisa paksa marang ibadahe sanes niku enten dalile wonten. Karena saya tidak enggak berani dalil. Nanti kalau salah orang nanti malah berbahaya gitu. Yang penting intinya ada gitu. Jadi maksa datang aliran sanes niku kan buat tentu malah betenasa malah dosa niku. Nek Kanjeng Nabi nggih niku lakum diniku baliatin niku ngoten. Jadi memang kono sing ngono ya ngono, kene sing ngene ya ini. Kenapa saya mengajak konco-konco berbuat baik atau mengamalkan agama atau mendekatkan diri kepada Allah? Akhirnya karena mendekatkan diri kepada Allah atau mendekatkan diri kepada Gusti Kang Maha Suci, mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Perkasa, mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Agung,
mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Tunggal. Mendekatkan diri kepada Sang Widiwasa. Sang Widiwasa ya, Pak? Sang Widiwasa. Monggo. Intinya niku kan Gusti Allah niku nama setunggal. Terserah lek mau ngarani kan ngoten lho. Gusti Allah kan mboten maksa lho. Kuwi kok arane apa monggo, kok arane Widiwasa monggo, kok arane Gusti Kang Agung monggo. Gusti sing gelar jagat nggih monggo. Dadi Gusti Sang Hyang Manon ya monggo. Gusti Kang Maha Perkasa monggo, Sang Gusti Kang Maha Sakti ya monggo. Jadi memang Allah punya sifat 99, Mbak. Iya. Monggo lek nyeneng ngarani manut para jalma-jalma utawi titah utawa manungsa ing muka bumi sing baku niki lek kula ngarani janji menungsa niku tasih eling kalian namanipun Allah, eling karo jenenge Gusti. Setiap saat kok nyebut jenenge Gusti, "Duh Gusti, kula nyuwun pangapura. Duh Gusti, mugi-mugi asar rezeki. Ya Allah, semoga mangke anak kula saged lulus lek ujian. Ya Allah, semoga anak kula dipun tampi dateng kantor napa niku agraria. Ya Allah, semoga anak kula dipun tampi wonten kantor Departemen Kesehatan utawi dasanesipun." Nggih. Jadi isih sebut-sebut niku pun kula akon pun jeleng niku. Nyebut tok niku. Nggih. Wong kok gelem nyebut ya Allah, Duh Gusti sing Maha Welas niku pun kula pun ruwumen sangat niku. Ruwumen sangat. Enten tiyang ngoten pun demen kula mboten elok. Karena ukur ibadah per orangnya hak asasi ini tiang pemirsa, gitu loh. Bagi saya kok dengar kok ada nemu ya Allah, ya Rasul, nyebut Pak Duh Gusti kamu suci, Gusti kamu agung. Nah, kalau pun senang, karena sing darani eling ngene niku lho. Pikir eling ngene niku. Sewaktu-waktu dia ndak krasa omong karo kancane, ya ampun, ya Allah niku jane zikir lho niku jane. Nggih. Zikir. Makanya dikulinaknya ngoten lah omong niku. Karena nanti tidak terasa itu. Misalkan ada target bahwa satu harinya kita nyebut nama Allah, ya Rasul, ya Muhammad, Gusti Allah. Duh Gusti kamu suci, Duh Gusti kamu kuasa. Satu harinya kita mengucapkan misalkan ada 5 kali. Kalau 1 bulan kan 5 kali 1 bulan 5 kali 30 kan sudah berapa Mbak? 150. Iya. 150 sebutan nama Tuhan. Lah, kalau misalkan 1 tahun berarti 100 berapa itu? 150 dikalikan 12. Sudah berapa itu? Kalau umurin jenengan iku 80. Tapi itu mau 100 itu mau 150 dikali 12 dikali 80. Dikalikan 80. Niku enggak terasa ngoten lho. Niki padha karo niku jenengan nata ibadah lho, pun nglumpuk modal ibadah. Iya. Ngoten lho, nglumpuk ibadah nabung ibadah. Nyebut tok niku lho namung nabung ibadah. Mbok menawa besok lek kita bijing sami-sami sida, ternyata tong mriku ditakokne, upamane kamu sudah berapa kali sebut nama Allah? Saya tahu saya nih nggih tasik ping 3. Setahun nama ping 3. Lah niki lho. Lah susah niku mengke. Nggih. Umpamane mengke lunga teng Surabaya wan. Sampeyan lunga teng Surabaya niku batas sangu pinten Mbak Kendil. Kula batas sangu antarane nggih sekitar 7.000 ribes Pak. Lho. 7.000 rupiah niku dugi pundi Pak? Lah niki mengke teko pare niku mau pun mboten cukup lho Pak. Lah kula nggih asale namung ngubeng-ngubeng teng tangga Teparo nggih mboten asa. Bojo kula nggih mboten gadah, anak kula cilik nggih nembe ndandosaken motor. Nggih antene kula mboten namung 7.000. Pun ngaten mawon, sampean nang balik mawon timbang niku mengki menika tersesat, mungkin mangan terus Surabaya repot. Iku mesti sampean malah jibek. Mang wangsul mawon pun. Eman-eman Pak sampean kula lunga niku mangane piye? Terus numpak bis karo tukang bis diduk nih sak paran-paran sampean malah susah niku. Mang wangsul mawon. Soale nuwabung nama Allah atau Gusti kamu suci kita masih kuntabung Gusti kamu kuasa wakeh ibarat sangunipun kathah niku upamane. Nggih. Bandir. Ngapunten. Niki nggih jujur mawon, Mbak. Niki awake dhewe teng Surabaya. Lah kula wau ndelok kersane ngalane samane rada kirang. Pokoke nggih sangu sak ngepres kula. Jenengan sangu pinten, Mbah Gendel?
Nggih kula wau kan badhe teng mriki kan anak kula adol sapi kula beto. Pinten, Mbak? Kula beto enten sekitar 2 juta. Jadi wajahe wong sing sangune akeh niki. Kali wajahe wong sangune ngeprene beda mboten, Mbak? Benten, Mbah. Benten sangat nggih. Beda. Beda. Ada kesamaan itulah. Ya. Nggih. Ada kesamaan. Kalau kita misalkan di akhir zaman nanti, ini kan hanya perkiraan. Ini kan kira-kira. Kita kan mudoroso toh itu. Pastinya gustarane endi ra rupane, ra ronggone. Ning kita kan siap-siap sebelum ada hujan itu loh maksudnya itu. Kita nggak tahu di mana Tuhan, terus bagaimana nanti kita nggak tahu. Tapi kita mudoroso, ayo mudoroso api ngawon kan mboten ten eleke itu nih. Nggih. Lah niku lek sangune kathane mungkin lunga teng Surabaya wis tatak. Pomo lu sangu kathane ku cetuk kanca niku mboten minder. Lek sangune titik niku cetuk kancane mire-mire. Mire-mire niku mengke. Estu. Sangune titik nggih to, namung cukup damel teng warung. Nah, teng warung mangan, sangune titik nggih. Enek kancane liwat teng ngarepe lawang teratap wonten murah. Lho, Nggih. mulke moro rene aku kok bayari sangune. Ngoten. Nggih mboten. Tapi sangune akeh, mbok nek wong kuwi ra wiru wong 5 10. Lek misalkan nek kono bayar ana ya kuat mangga. Mung sangune akeh. Nggih. Jadi mentalnya hati ya, itu kalau memang modalnya kecil kita juga kecil. Kalau mentalnya besar nanti kita juga besar. Iya. Tata gitu loh. Nggih. Itu seperti itu kejadiannya pemirsa. Jika niki ngembret baru lagi ngembret tentang sangu dulu. Tentang sangu dulu. Jadi sangu niku niku namo sangu nyebut lah niku. Mboten kula juwur teng salat, mboten kula juruk teng misal haji, mboten kula juruk teng sedekah dereng niku mawon. Nak nyebut mawon pun kula niku. Pun niku mawon. Nggih. Niku kula pun mareng. Mbok menawa bijing enten gunane. Nggih. Upamane ngeten iki kula bijing berapa tahun mboten meninggal. Terus jenengan nggih meninggal upamane niku pun digambarne lho nggih, digambarne alam ini. Terus panggih kali kula estu Mbak Gendil, aturan jenengan niku nggih estu kan. Niku kula temen niku anten donyane niku anu keloro-loro ngamal ibadah ngene alhamdulillah teng mriki niku penak awane ngene sing mboten lakone niku anu Mbak sami soro anu lha niku mlaku mawon nyeret-nyeret to Mbak ning donyane mergo ngaten iki ya untung awake dhewe niku sing kok nggih nglakoni untung bandel nggih alhamdulillah nggih mandil dan pamane ngoten niku Nggih. iso mati iso bertemu gitu niku andai kata gitu. Besok ora temu pomon besok bermati blas terus dibangkitkan dari kubur langsung warga ten neraka kula nggih mboten ngerti niku. Nggih. Mungkin kita persiapan kok. Iya. Apapun kalau dipersiapkan beda. Kalau yang dadak mantu dadak sesuk mantu repot niku. Repot lah. Repot Pak. Paling ngedene Pak. Anu rong dino ngedene omah. Lah sapa tukang sapa ngedene? Lah tukang ini golek. Oh ora tukang. Lah piye ra tukangan? Ora satu tukang pokok syukur kabeh Bang. Lah sing dikongkon sapa? Ya sapa-sapa segera moro. Lah sing moro mangke sinten? Lah sing mobil wong-wong. Lah ruwet niku mangke. Ruwet mangke niku. Ruwet Pak. Jadi apapun itu harus dipersiapkan dari jauh-jauh sebelumnya itu Pak. Jadi nek nopo-nopo disiapkan upamane benjing upacara bendera jam 7. Nggih. Sore pun turu jam 8 niku. Subuh tangi jam 6 resik-resik omah. Lah jam 7 kurang seperempat Mbak bleber neng kecamatan upacara bendera. Karena upacara ini kan jam 8. Isik turah setengah jam. Tapi kok tenang Pak. Nggih. Tenang. Kan dipersiapkan. Lek mboten disiapkan, wah sesuk upacara bendera melebet ning golongane kanca-kanca ndatuk ning omahe wong ngobrol-ngobrol terus setengah papat. Nggih. Setengah papat wis turu kan mulai. Nggih. Mulai tak lek-lekne aku sesuk arep upacara bendera. Lah akhire nggih kopi ngombe. Bar ngombe kopi niku maca buku. Ya, maca buku coba maplok mboten ro keturun sampai jam 10 awan. Nah niku. Karena tidak dipersiapkan untuk upacara besok, akhirnya dia itu kemarin mboten saged menyang. Nggih. Jadi segala sesuatunya apapun baik gawe rumah, baik nikah, baik dados guru, baik dados paranormal, baik dados kiai, seluruhnya niku pasti dipersiapkan dari jauh sebelumnya Pak. Senajan tol tani nggih wonten. Arepe nandur pun dipikir. Nggih. Upamane ngaten tuku lemah tahunan nggih.
iki kurang sesayengkas lho Bu, lemah dhewe iki wis iso digarap. Makane tukonan sing nyari iki sing ditanduri, kacang berkacang ade garap. Lah iki mongso saji niki arep rendeng, iki ditanduri apa enae? Anu pas ditanduri anu bramo, aja bramo. Nek bramo ki warang sangit seneng lho Bu. Apa yo anu ya pas ditanduri pari 46. Aja 46, pari 46 yo suwen ngomoyan. Nggih. Apa Pak sing lek wong-wong ki serang sing ditanam. Serang lho Pak krungu iki najar segone atos. Tapi panenane bobot iki akeh lho Bu jarene Bu. Ya ora apa-apa to Pak ngono Pak. Njajal to kok ade gawe apa jenenge windes saka pertanian, saka apa kelompok tani tuku serang. Lemah digarap dipupuk ditandangi sing maning tenan, lapane jebobret. Ulen-ulenane wajah manglung kuning reming panene kathah. Karena dipersiapan. Nah, sing mboten dipersiapan kancane pun ngipuk mboten ngipuk. Pak mboten ngipuk anu Pak. Nek kula niku biasa, dulur kula niku biasane ngipuk mesti turah-turah. Lah turah-turah niki sok dijual niku wau, ngoten lho. Lah niki pun kula peseni dulur kula. Kula lek turah ya pinimu sing mbok pocong-pocong engko tak tukune ngoten dulure ngoten. Iya Kang, kok tak siapne. Lemah piro ta dulur? Aku rumah 100 kan. Tuwenang mboten gawe ipukan. Nggih. Tenang, oh dulure kathah ge lemah kan. Dulala kersane malah. Kersane malah nggih niku. Terus ipukane dulure niku enten sing mboten entek tukul. Akhire lek nandur dulure kuwabe ditandur dhewe mantasik kirang. Akhire napa? Si tiang niku mboten saged nandur pari, Pak. Karena apa? Mboten disiapne sadurunge niku. Persiapan. Kuwancane nandur pari ora nandur pari, mongko sawah niku lek mboten ditanduri pari, mboten saged mergone kembak banyu. Ditanduri jagung ya lu, lombok ya lu. Akhire napa sawah beran mboten saged ditanduri. Nggih. Akhire memutuskan apa? Ngingu lele. Bu, apa Pak? Wes wong-wong ben dirasane iki nandur pari angel calone pari iki hitungan dino regane murah. Maksud tak sinau sa iki enake kedhuane diseni wak lele ae. Nah, lah mongko ora selama urip ora tau belajar tentang ternak lele. Gur omongi wong lele tukone ning kono ning kono. Nggih. Lah akhire kedhuan niku kan panas ya, kan panas. Diseni banyu, duwe terpal ngoten niku. Nggih. Wine sangka mae bakul wis soke mak Jawa. Gret. Disokne saiki 4 jam letak kabeh wae. Karena mboten persiapan, bahwa ternyata niku lek ternak lele niku wau, lek diweki banyu ni direndam sik 4 dina gedene seminggu, ben adem dhisik banyune. Lah niku mboten langsung dilebokne, langsung mati wine, Pak. Nggih. Jadi kesimpulannya sembarang nopo-nopo niku wau ketak persiapan. Harus dipersiapkan. Kita kembali kepada tema. Nggih. Kenapa kula kok ngomongne perkara nyebut asmaning Gusti Kang Dar Jagat, nggih Gusti Kang Maha Agung menika sebabe. Nek pun yakin kalian sing kuwasa, insyaallah santet entedas. Nggih. Sakniki karek percaya ora ngoten mawon pun hukume ngoten. Pokok tenan-tenan percaya mancep ning jroning kalbu. Mancep lho niku. Mancep percaya yakin tenanan niku. Insyaallah santet boten cerdas niku. Kula dereng tumun kiai sing ampuh niku disantet cerdas. Nggih. Dereng kula. Isih teko nggih ndur gendeng cetor. Ngoten, mletek Pak Punan. Sing nek ndur gendeng niku meledos ya Punan. Nggih. Nek ampuh tenan kok Pak niku. Iya. Jadi kesimpulan sing kula dhisik niku napa? Nyebut asmane Gusti Allah lama-lama akhir mancep ning ati, welas asih tresno karo sing gawe urip. Nggih. Setelah niku terus melakukan ajaran agama masing-masing sesuai dengan perintah ya agama masing-masing dilakoni. Ini nomor siji sing diancep ne ya sing gawe jagat gumelar, sing gawe nyawane awake dhewe niku sing kudu dicep lebih jero. Nggih. Nah, didasari napa? Sucining ati, resik ing pakarti, luhuring budi, wicaksana ing panemu. Masane prabote manungsa wiwit sangka paningal panggondo pangrung dan sebagainya dipasani. Tegese melek ya dijak mripate dijak tirakat melek. Nggih.
tutuki ya dijak poso, kupinge ra kena ngrungokne wong rasan-rasan wong adu-adu to ngrungokne wong ade nyolong ade maling. Kabeh dipasani. Ya lek kabeh dipasani kabeh sering wiritan, sering nyedhaki marang wong kang luwih ngerti timbangane awake dhewe. Kaya kula ini pamane ngeten iki terus nyedheki dhateng alim ulama ingkang pinter atau kiai sing luwih pinter utawa kula nyedheki sesepuh ingkang samukawogan dhateng kawruhipun ingkang sampun pasrah lan sumarah dening jagat ingkang gumelar. Kula nyedheki kula takon, Mbah niki kula badhe takon ngeten-ngeten terus Bu, aja ngene-ngene. Lah ngeten to ngene ngoten. Niku perlu Pak, kula piyambak niku tasik sering takon tiang-tiang. Niku wong nggih nembe kula takon yang agama Hindu tapi akhirnya mboten napa karis ngerti mboten asal. Itu kapasitasnya anu Pak, dengan agama Islam nggih mboten prayogi. Wong nggih Bu ngapunten, matur sing kathah. Kula ngoten nggih. Karena kula takon siji agama niku kula belajar studi banding ngoten. Niku siang niku. Takon kula milih roh niku. Nggih. Takon kula napa ngeten, Pak ngapunten jenengan agama kan Hindu. Nggih Pak. Jenengan napa nate mireng Pak? Indonesia niku darane Indonesia. Ana apa sange tembung Indonesia napa dos pundi napa sing darane bisa niku wong Hindu ngoten Pak. Kula malah mboten ngerti to Pak niku Pak. Lek niku tembung Indonesia. Duka niku mboten paham. Napa kinten-kinten Pak Karno nggih. Pak takon kula ngoten Ndek. Napa sing damen Pak Karno nggih kinten-kinten. Jadi setahu saya itu saya tidak pernah dengar dari guru saya. Negara Indonesia disebut negara Indonesia itu yang menamakan itu siapa itu loh. Pejabat siapa, pahlawan siapa itu saya nggak tahu. Maka saya tadi tanya gitu loh. Kok ada Hindu terus saya Indonesia itu. Tapi pihak tadi pun dia buat terpaham, kan buat ngerti. Malah kalau nggih cara konsultasi lebih dalam kalau dipun batasi Pak ngapunten kita siji agama nggih Pak. Lek perlu betul saya takon ngoten timbang mengke sok gesekan mengke boten pirang oh nggih Bu boten napa-napa wong dasar kula namung takon banyak itu niku siji agama sing penting kan kedah rukun to Pak manusiane oke Pak terus saya ngoten boten kok tuding-tudingan boten sae ngoten kula pun tasik takon lho Pak takon karena kula niki boten wong ngerti anane takon mergo sik bodho ngoten lek pinter kula mbugah takon malah niku. Jadi untuk menghadang tentang serangan jin atau setan yang pertama adalah mendekatkan diri kepada Tuhan, menyebut nama Gusti Allah, senang wiritan, senang melek, senang nyedak marang alam, senang nyedak datang alam, alam semesta lah niku nggih. Jadi seneng tentang segoro, seneng tentang gunung, seneng tentang sawah, seneng tentang mundi seneng, terus belajar menyendiri dan merenungkan. Merenung mengagungi loh, ini buat orang meneng nyembah setan loh niku. Engko tadi meneng nyembah setan, setan dorina mboten. Meneng mengagumi ya Allah, begitu indah kau menciptakan samudra. Andai kata samudra tumpah ke daratan, maka kita akan mati semua. Ya Allah, kau ciptakan gunung-gunung sangat menjulang tinggi ke langit. Apa itu meletus, kita pasti hancur berantakan. Ya Allah kau ciptakan bumi andai kata magma yang ada di perut bumi meledos dar bumi hancur misalnya leput dari sak kepeng-kepeng gunung ya hancur terus manungsa terus dilek teng pundi niku merenung dengan hasil karya yang merenung itulah nanti indra loka akan tumbuh sendiri dengan subur ya jadi asal mulane iki bayangan iki bayang nih mbak akhirnya mulai sakit kawujudan gitu Pak jadi niku karena bayangan itu penting kita seperti misalnya mbak datang Gusti Allah kita kan membayangkan Allah itu kan ada tuh kan Allah itu nggak ada mesti lihat nggak ada itu tapi ada makanya bisanya kita hanya membayangkan saja membayangkan diri Gusti Allah ini yang ngopeni aku ngerso zakat itu kita harus yakin itu kan bayangan makanya kalau belajar ilmu tancapan bendera bayangan tapi yang baik, yang positif, jangan yang negatif. Latih tempat-tempat yang suci atau tempat-tempat yang dekat dengan alam. Seperti itu. Jadi kalau nanti kita sudah diberi setrum sama Allah, diberi setrum kalau Gusti Kang Agung, maka kita tidak akan mudah dimasuki jin.
gitu pemirsa. Iya. Itu pengennya seperti itu. Sehingga anane wong disantet tedak ini kok mergo tasik dari kokoh imane. Lek imane kokoh mesti aman. Dawuh para ulama lan para santri itu jane Kanjeng Nabi kan boten duwe kekuatan kekebalan nekan uragan, misalkan kalau buntut merah delimo, lembu sekilan dan jumlah macam kan boten ada. Cuma Kanjeng Nabi itu orang yang benar jujur, orang yang benar suci, orang sing sabar dan sebagainya. Karena banyak komponen-komponen yang bijinya 9-10, maka mental jin itu nggak kuat. Nah, saya tidak bisa membaca Quran, saudara. Tapi teman-teman saya banyak yang beragama kental, saudara. Iya. Banyak teman saya menjadi kiai besar, ulama besar, banyak sekali. Iya. Saya pernah bertanya tentang santet. Kurang lebihnya ya yang saya aturkan seperti itu, yang penting imannya ditancapkan yakin kepada Allah. Dan kita percaya bahwa Kanjeng Nabi adalah utusan Allah dan mengamalkan syariat, mengamalkan perintah Nabi, apa yang diperintahkan Nabi kita jalani, kita bertindak baik kepada sama manusia, rendah diri, tawadhu, mboten riya, mboten sombong, mboten takabur, mboten tamak, terus bener-bener ditoto. Ati nawai di insya Allah aman. Dawuh pun konco-konco kula ulama, salah satu konco kula, boten kula sebat namanipun. Kula takon perkara santet. Kapan santet mulai diadakan atau ada? Namanya santet sejak ada setan sudah ada santet. Nama santet kan menyakitkan. Orang kudu paku santet itu, dia bilang begitu. Santet tidak harus paku, pokok menyakitkan orang, nyiksa orang. Yang nyiksa orang nyiksa orang itu namanya. Bukan hal yang lain ya. Itu sudah dianggap santet pemirsa. Jarai wong. Santet semenjak ada setan bermusuhan dengan manusia. Itu santet sudah ada gitu loh. Bahkan Kanjeng Nabi Rasul saja pernah disantet kepada orang-orang kafir, atau bahasanya lain pernah ngomong disihir. Disihir dengan ilmu santet. Kalau di Arab Saudi sana kan tidak ada santet, itu kan bahasa kita. Itu Kanjeng Nabi pernah disihir itu. Kayak di orang disantet. Dimasuki 2 jin yang bertanduk itu, yang badannya merah seperti api, masuk ke raganya Rasulullah, sampai Rasulullah kesakitan. Berhubung Kanjeng Nabi itu orang yang suci, yang dekat sama Allah, tidak begitu lama malaikat datang, malaikat penonton, langsung dikeluarkan, das, golek setan tuh, ya Rasul. Tadi saya datang karena ya Rasul adalah kena serangan daripada jin. Tuh, matan. Tapi ini udah konco kula. Artinya Nabi juga pernah kena serangan jin gitu loh. Kalau Nabi kena serangan santet nanti salah kita. Kita ngomong santetnya Indonesia. Kita Nabi juga pernah ada serangan jin. Gitu. Tidak santet, Kanjeng Nabi kena santet, enggak. Kanjeng Nabi pernah serangan jin karena santet itu adalah pembawanya adalah jin atau setan gitu loh. Nah, kita yang bicarakan santet Mbak ini ya. Nah, kemudian tentang pakar-pakar petis kita untuk menghindari santet adalah ketakwaan, kemudian ibadah yang kuat, suci ning ati jujur, rendah diri. Karena kalau rendah diri nantangi wong gampang disantet ngono Pak. Jadi rendah diri mboten di musuh masalah ini lho. Mana syarat-syarat yang ngoten itu sabar, rendah diri, mboten sombong. Kemudian menghormati sama orang, berbaik sama orang, senang menolong, senang berdekat, senang ibadah, senang tirakat, melek, nopo tirakat laku, nopo tirakat buat ngomong, nopo tirakat niku misalnya tirakat lumampa. Jadi kata utama ini pun ini menika medal saking liya, belajar olah rasa, terus meneng goleki manunggaling kawulan Gusti. Jadi kalau dia ngoten kadang-kadang dia ngoten pemirsa. Kalau sendiri itu saya diam saya itu. Diam artinya bicara pemirsa. Jadi jangan dianggap orang diam itu tidur atau lali atau lupa.
Diem kadang-kadang malah bicara yang banyak. Bicara yang banyak pemirsa. Saya diem. Ya Allah, andai kata saya nanti meninggal, betapa sakitnya dan siapa teman saya di sana. Terus kemudian bagaimana nasib saya? Daripada dosa saya sangat banyak. Apakah nggak bisa nanti saya meminta ampunan agar dosa saya itu berkurang atau hilang? Itu pernah saya renungkan. Kadang membayangkan keluarga gitu. Keluarga anak saya masih kecil-kecil, kerjanya belum mapan, umur saya sudah sekian. Terus bagaimana andai kata saya meninggal, anak saya betapa menderitanya, betapa susahnya anak saya. Itu pernah saya renungkan. Banyak sekali yang saya renungkan. Kemudian saya bertanya kepada batin saya, oh, Jawa itu mempunyai tulisan. Jawa itu mempunyai tulisan, oh, nocara podo tosawara podo jemogo bodong apa ya kuwi tegese. Itu betul pemirsa. Jadi saya itu tanya kepada diri saya sendiri. Bahkan Mbak Ibian ngomong, lek milik nambah kakulan oleh sinaunya Ponorogo. Mboten Ponorogo kutha mriku mboten. Pono niku ngerti roga awake dhewe. Dadi golek pangerten awake dhewe. Nggih. Ibare padha ngrasa. Kula men-mender ngaten. Goleki tulisan Ana Cara Kadata Sawala iki apa enek artine ya kira-kira. Nggih. Akhirnya dari ramalan yang tercipta dari sebuah angen-angen dan bayangan akhirnya wenteh pemirsa sampai teko ngol. Wenteh itu. Nggih. Lha sapa sih ngomong gak roh kula mbiyen mboten roh. Tapi pemong itu kon muni kula nggih saged apa lho sing dudu petunjuk ing Ponorogo, sing dudu ing atine mboten saged lali niku masalahe. Lha sing ngomongi gurune mesti lali niku. Lupa. Mboten lali. Jadi 3 huruf dari 20 itu tidak boleh disebut gitu. Padine ngoten, tapi sing liyane saged. Wongane kalau contohnya gini, asal pas nalika kula merenung niku. Oh. Apakah itu? Oh iki sange tembung ananing. Ananing. Anak kula niki ananing bapak kali ibu kula. Enake sego mergo sangka nempur terus diliwat. Anake wong panen mergo nandur. Ngoten lho. Dadi ananing. Oh niki ananing. Ananing jagat gumelar iki sampe kridane Gusti Ingkang Maha Agung nyiptani jagat raya. Ananing manungsa diciptakne karo bapak karo ibu, diijini kalih Allah terus akhirnya dadi manungsa. Ananing. Nggih. Di ananing purbaning kang kawasa kang arupa jagat saisine, jagat kapirang loro, jagat gumelaran, jagat pribadi. Gitu. Sawise Gusti nglar jagat saisine wita bintang-lintang lan surya lan sak pitunggalane komplit Gusti nyiptakne krana kun fayaken wujude titah, wujude manungsa. Nggih. Kebarengan sore ban kewan lan setan. Tanduran, kewan, demit, manungsa ini juga diciptakan oleh Allah itu. Nggih. Nah, setelah diciptakan jagat raya, Gusti Allah menciptakan umat atau hamba seperti kita ini. Nah, manusia diciptakan berasal dari tanah. Nah, dari tanah. Kemudian adanya laki-laki dan perempuan. Allah membutuhkan bahwa jagat ada yang mengisi adalah manusia termasuk hewan gitu loh. Mulai hewan dicari manusia ora diwehi silsilah turun kan mboten bek mengke jagate. Oh jagat butuh namung rame, ramene jagat sange dikapakate manusia dhewe, ajar sing dikapakate manusia dhewe, manusia dimenangi golek kamardikan munine sabdo palon ya ginggong ngomong niku. Jagat ini butuh namung rame, mula Gusti Allah nyiptaken kun kudu jagat kudu rame. Mergo ora jagat sampe tingkah pakate manungsa. Nah, piye? Manungsa lanang diciptane jebret, lanang wadon kumpul calon ora kridaning priya lan wanadya, wujude wadi madi mani maningkem sadroning kumpul priya lan wanadya. Akhire nitisake koma winih. Gusti Allah nitisake koma sangka bapak lan sangka ibu. Podo uripe, spermatozoa juga urip, testosterone juga hidup. Akhirnya nglumpuk yang sel telur. Nah, sel telur dibuahi, dadine embrio. Bayi cilik nih lho. Lewis dadi pertama
dikumpul lanang-lanang wadon cara dadi sawiji mujudake darah kang kempel. Nggih. Wujudke darah kang kempel mungkin dadine mriyo darah kang kempel. Nggih. Wujude bunder kaya jagat. Jadi manungsa niku mboten dawa. Pertama bunder riyen kaya bal niku. Nggih. Kaya bal niku. Nah, kun fayakun wujud manungsa lanang-lanang wadon kumpul dadi siji nimbulake mati wong mani lan maningkem ora ridaning priya lan manuja dadi darah kang kempel. Ya wis darah kang kempel sing gawe bakal maringi aksara lek getih glundang-glundung kejemek ngoten kaya jenang napa saged obat niku. Lek mlaku terus pundi niku kaya getih glundang-glundung. Mulane sing kuwasa nggawe aksara pertama ho anane. Nggih. No tegese napas. Iki bayi ingkang arupa darah nika pun saged obah nika. Nggih. Pun saged bernapas. Pun iso urip. Nggih. Nek urip mesti mundhak dawa to. Uwit niku lek urip mundhak dawa. Nggih. Mundhak gedhi. Mula ho niku dikanane no tegese napas duwe napas. Ho no co tegese cangkem dalane pernapasan. Ono ro tegese radangan. Pun paham ya. Kula maksud mare. Oh ananing Gusti Allah nyiptani jagat. Nggih. Penciptaan jagat yang menungso lanang wedok kumpul dadi siji, gitu. Terus mujudake ngedalaken komomine, gitu. Abang ngalih putih dadi tunggal, sel telur dibuahi, gitu. Dadi jarak. Oh, anane terus kaping dadi jarak duwe no, duwe napas, duwe napas, ono co duwe darane, napas cangkem, ana darane mangan. Ono coro radangan, kok kesi kuping. Ono terus. Do mau kan wujuding darah. Nggih. Gitu. Wujuding darah niku mengke upane mlaku prekotos-kotos turun rata niku mengke. Nggih. Nggih mboten? Nggih, Mas. Terus darah wae didadosne daging. Daging. Akhirnya darah nek jero ne daging, ngoten. Darah wau didadosne daging. Ngono lek niki lek disilet mesti metu darahe, ngoten ta. Nggih. Asale sanggo getih terus dadi daging. Gitu. Oh no cara kodo niku tegese darah dadi daging niku sing daging. To. Lah saiki to. Darah sing bunder kala wau semula mundhak gedhe niku wae. Nggih. Semula antasipun 3 wulan. Nah, 3 wulan nggih. Darah sing bunder kaya bal sing dhuwur niku disigar mak sret ngoten didamel tangan. Jadi digambar bunder ngeten sing dhuwur sira mak sret yang asal ngeten dadi tangan ngeten. So niku sikil sing dhuwur disigar dadine tangan ngesor disigar dadine sikil. Oh no cara apa so wah antarane siblekane si pangeran mau gambare pangeran sing tangan harus sing ngesor dadi sing dhuwur dadi tangan sing ngesor dadi sikil sing tengah dadine wah sarwa. Nggih. Oh no cara do darah do to tangan so sikil wah weteng. Pinter lek gambare kula. Dadi niki sing dhuwur niku sigar dadi tangan ngeten, sing ngesor dadi sikil ngeten. Lah antara tangan dan sikil diciptakan weteng aksara wa. Oh no cara do to so. Oh, lo lah niku terus ndamel lambe. Nggih. Loi lambe. Oh no cara do to so lo gitu. Mbak Kendil iki biasa. Dadi ngomongane tema duwe bret. Cara wong gambare duwe bret kula niku. Karep kula niku ben paham ngoten karep kula niku, ben paham. Duwe bret ngomong santet donge kok malah nyanggon aksara Jawa. Krana napa eneng sambung rakete kalian bayangan lho, Pak. Nggih. Kula bayangane ngeten to, duwe petunjuk ngoten. Sampai entek niku mengki dadine bayi. Nggih. Lair punang jabang bayi wujud bayi. Terus bayi sangka mertapa ning gua garba, lair ana ing alam donya, terus alam ing pangranton di alam kubur. Purwa madya usana lair urip tekaning pati. Niku digambari kados ngoten diarani sangkan para manunggaling kawula lan Gusti, manungsa bakal mulih marang mula-mulanira. Niku diblak-wajari kan. Dadi tulisan ana cara niku sangkan paran lho Pak niku. Nggih. Dan niku kula ngerti mboten diomongi guru, sing ngomongi kutha Panaraka mboten kutha mriku kutha teng mriki. Mula monggo jenengan kali kula sami-sami gosokan gabah santapan rokan mang coba jenengan kerep berpikir ngeten. Meneng. Niku mengke enten petunjuk dari hati itu ada. Oleh dari sang guru lukan itu
guru sing gumelan nggih wonten sing nulis nang papan tulis wonten, guru sing nang jero niki wonten ngoten lho. Nggih. Kita ngimpat ilmu Jawa riyen Pak niki. Mungkin ilmu kampak, ilmu agama pun mboten ngoten ngoten niki ajaran-ajaran sing nyantai ajaran Mbah riyen mawon. Nggih. Nah, selama kula ngertos carane nyedeki pangeran niku nggih meneng ngeten ngoten. Nyedeki pangeran Jawa kita ngeten napa nggih saged nggih? Ya Allah, ya Rabbi, lha napa saged? Nyebut nama nggih tumakne nang ngeten ya Allah, ya Rasul ngoten. Lho juga Gusti Allah karo ngobal dok. Lha napa saged nek Gusti Allah dugi niku? Wong kudu sopan santun tata krama. Nggih. Ngoten lho. Jadi kesimpulanipun kita untuk memperkuat setrum yang ada di batin untuk menancapkan bendera keimanan gitu. Agar santet tidak bisa masuk, maka yang dipegang adalah sing gawe santet. Sing gawe santet niku ngoten. Menungso. Lah menungso wau enek sing gawe, ya sing gawe sing puasa. Nggih. Dadi sing diceket sing gawe niki tukang nyantet nggih. Niki sing gawe manungsa Gusti Allah. Dicekel Gusti Allah niki, Pak. Nggih. Mbonggole dicekel niku untuk mengamankan kerajaannya awake dhewe niki. Nggih. Kerajaan yang ada di dalam tubuh ini biar aman karena di kerajaan ini juga ada prajurit, enek pate, enek kemenggung di dalam ini ada seperti itu. Kerangkane perabot niku. Jiwa dan rogo gitu loh. Jadi kita bicara tentang santet, santet dibagi berbagai macam bentuk, nggih. Tenung santet gunung duduk dan sebagainya, jengges, kalau sambang dan misalnya bentuk segur dan sebagainya. Nah, makanya kalau santet niku wau didamel undang-undang mboten saged, santet niku mboten damel barang saged kok, Pak. Nggih. Mulane bener tiang-tiang sing sami demo, apa kurang penggayan santet digawe undang-undang. Kok kaya wong kurang penggayan. Santet niku mboten damel barang. Meneng ngeten Mas, cret ngoten saged lho, Pak. Saking batin, Pak. Ngoten lho. Mulane monggo sami-sami latihan bayangne. Lah, kita datang Gusti Allah mon bayangi Gusti Allah niku enten lho, Pak. Nggih. Kita Kanjeng Nabi Rasul ini mboten tau cethuk. Kita membayangkan cethuk karo Kanjeng Nabi gitu loh. Cethuk dengan nurnya gitu loh. Seperti hanya nggih ngoten. Santet pun dianggap niku namung barang, Pak. Santet pun ngeten sampean mbayangne manah ngeten. Sampean panah cret sampe tiyang niku. Kenek tiyang niku mengke. Lho tenan niku. Kenek, Pak. Sampeyan puwegel karo wong kuwi, sampeyan wis bener disalah-salahne, bener dianiaya, dituku diwirangne, bondone dicolongi, pangke sampeyan diresilet. Sampeyan bayang itu, sampeyan bayangne muwana suwet, panas sing lincip sampe rasa, sampe panahne tiang trek. Tiang niku lho mengke digulung pemimunan. Estu niku, yo mbok mungkin nasib cilaka niku. Jadi santet yang berupa bayangan niku nggih wonten lho. Mulane tiyang niku lek seket mbayangne sing apik pun ngantos mbayangne sing elek. Lek mbayangne sing apik niku dalane pangeran, lek mbayangne sing elek niku omahe setan. Nggih. Iki ngomongin santet, Pak. Jadi santet itu ragam pirang-pirang. Mulane kita tidak bisa mengusik kepada orang yang mempelajari santet. Ndak perlu mbuh kula. Nggih. Ganggu karo wong-wong sing nyantet-nyantet lek kula pegah kula. Bene kono penguripane ngono, senengane ngono. Lah terus kuwi dipaken pager mawon awake dhewe. Pun mboten usah ganggu dateng kapasitas yang lain, yang liya, mboten usah ganggu privasine wong liya, pagere mesti rapeti. Ngoten ampe amane. Kados kula ngeten iki lha jenengan ngeten iki monggo dipun rapeti mawon, Pak. Nggih. Lek kula ngrapeti jenengan nggih monggo jenengan rapeti tata carane jenengan sing kados sing kula omongne Pak mbok menawa mengke ya tergunane ngoten lho. Nggih. Mbok menawa omong niki nek gunane mengke sampean rapeti Pak. Mun sak gedhe karo dukun satur lah dukun sadhe kok mesti mboten usah niku mengke sing ngebom Gusti Allah dhewe niku mengke. Nggih. Mboten perlu niku mengke sing hukum Gusti Allah dhewe. Mun awake dhewe itu mageri datang kerajaannya dhewe. Jadi pemerintah nyamar undang-undang persantetan, undang-undang melarang orang santet niku kangelan niku. Mergo napa? Nek jero omah tulung ngeten pemerintah ngawasi ben saged. Nggih. Ben saged niku. Enten sing mboten berupa, enten sing berupa. Sing berupa no ki ronggo kecruk niku. Ronggo kecruk iki pacuk didhetek diuncal jek niku kacuk pun mlayu nang wetenge wong, Pak. Ronggo kecruk niku. Lha nek niku lek pelajari dos pundi? Lek carane nyelidiki niku. Lek muncale mboten lho pacul mlebu wetenge wonge mboten pro. Napa saged dipelajari niku?
didamel pengacara napa kenging ngoten niku. Makanya mboten saged niku dibentuk undang-undang. Namun sing baku monggo sareng mengencarkan agama. Awake dhewe melu ngedekne agama, Pak. Ngedekne bendera agama. Kersanipun menungso niku slamet, ngoten. Ngiwangi agama berkembang, ngiwangi agama nancapne bendera ketuhanan, ngiwangi agama niku ngembani dhateng ketakwaan. Niku mungkin kuwat sing takwa insyaallah tiang-tiang sing dipakati Allah susut ngoten Pak mungkin. So entek menjaga terus sami telas ngoten. Mula kita menancapkan bendera kebenaran di atas yang benar dan kita selalu tawa kepada Tuhan. Jadi saya ulangi lagi tentang santet niku pancen wonten santet jenenge pirang-pirang sing baku mboten sah nyantet tiyang upama disantet bocah dibalekne ndonga pengen muga dipun paringi tombo utawa digolekne kanca-kanca sing ngertos saged mendeti ngoten mawon. Nyuwun sewu niki ngomongane santet nimbali dadi bayangan sing apik. Itu Pak, ini kan sejarah nih. Kanjeng Nabi naluk perang gede niku nggih, musuhe mboten imbang. Mboten imbang. Namung nyaruk pasir mon. Kanjeng Nabi bayangi tentara. Jek. Pasir dadi tentara pirang wis namung nguncali pasir niku pun dadi perajin dakran ribuan niku. Niku beri dari bayangan Pak niku. Nggih. Mana namanya bayangan niku penting. Ya Mbak Kendil, ini saya potong sebentar Mbak nggih. Ya, jadi baru saja ada pertanyaan masuk ya. Dan saya kira ini pembahasannya kan sama yang kita bahas pada malam hari ini, jadi di Ropel Mawon. Ya. Pertanyaannya adalah apakah Mbak Kendil itu pernah disantet Mbak nggih? Oh, pertanyaannya ngedeni malah. Pertanyaannya ngedeni teman-teman. Bisa menulangi? Apakah Mbak Kendil itu pernah disantet Mbak? Terus gimana rasanya waktu itu, waktu apa, terus kok bisa masuk itu gimana Mbak? Pemirsa, sebagai teman adalah saling melindungi. Sebagai teman saling support, saling membantu. Saya doakan semoga teman-teman yang ada di YouTube itu tidak merasakan santet. Yeah. Saya doakan semoga Allah memberikan perlindungan kepada Anda semuanya. Saya dulu pernah buka pengobatan meroba dengan buka paranormal di desa Karangtalun, Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung. Ini cerita. Sekitar jam 8 saya bercengkrama ngomong-ngomong ngalih konco tonggo tiang sekawan. Saya tidak pernah punya bayangan disantet orang juga, tidak pernah, karena seingat saya itu jadi orang itu nggih garapya, nggih ramah, nggih berbaik pada orang, merendahkan diri, perasaan kula ngoten. Jadi kula mboten ngira nek di musuh mboten ngira ngoten lho, ngerti lho. Kita bicara belum tutup, di situ kan ada tembok rapat, tidak ada celah, tidak ada jendela pemirsa. Tahu-tahu ada bungkusan sekitar sekian, dibungkus mori itu. Nah itu, prowok gitu di depan saya, swear. Nah, saya kaget, terkejut. Teman-teman juga terkejut, apa itu, gitu. Loh, dari mana? Daripada itu tidak ada celah-celahnya itu. Akhirnya saya tolong diambil. Setelah dibuka, ini nyata pemirsa, demi Allah dan Rasul. Jadi kalau penuh muni demi Allah dan Rasul pun sumpah entek niku. Saya buka isinya kembang, nih rada nyanyat. Kayak di komunitas peceren ya, kerambut, dom, paku enten sak menten paku nih, paku, silet dan sebagainya pemirsa. Itu pernah ya saya. Yang kedua, saya di Kediri. Juga pernah itu. Saya sakit 3 bulan itu. Nggak tahu. Saya sakit 3 bulan itu, perut saya sakitnya bukan main. Sampai saya tidak bisa makan selama 3 bulan. Saya hanya makan bubur saja sakit dimakan itu. Sampai mata saya cobong, kuping saya itu keplek, pucat saya itu. Padahal saya jadi tabib. Saya tidak ngerti itu, karena kena santet saya tidak ngerti. Tiba-tiba saya menyerahkan jabatan saya kepada istri saya. Bu, aku mau ngomongin pengalaman pengobatan. Ketoknya aku ora kuat.
Mbuh sak jam, borong jam aku bali. Aku nggak kuat ngempet buang. Itu sekitar jam 1 malam. Saya biasanya itu sakit perut itu nggak bisa berak, sulit saya itu berak. Seperti merongkol-merongkol gitu loh. Jadi nggak bisa berak. Terus saya berak ke WC gitu. Ya, kontrakan saya itu WC-nya hanya 1 meter persegi, pemirsa. Sempit banget itu kontrakan itu, karena rumah kecil disiwa-siwakan gitu. Saya kontrak di Kediri sana. Saya kontrak di Semen Kediri. Di Semen Kediri. Nah, terus tiba-tiba saya berak itu ada 1 jam tidak keluar gitu. Berhubung saya sudah berminggu-minggu berbulan-bulan tidak pernah tidur karena sakit, saya ketiduran gitu. Saya gimana? Duk gitu. Saya kedaduk tembok gitu loh. Ketiduran di WC, Bang ya? Ya. Ketiduran di WC. Jadi batuk saya itu kedaduk di tembok, Pak. Duk itu bersama saya kedaduk tembok, ada orang yang bicara, orang loh ya. Orang, suara laki-laki itu. Tambah nono kelopo diparut, nek wis dadi santen, dadi lengo ombenen blondone ya panganan. Jadi minyak kelapa itu, Pak. Dijadikan santan digoreng, kemudian jadi minyak. Ampasnya tadi dimakan, kalau sudah dingin ya, terus apa itu minyaknya diminum. Ternyata setelah saya makan dengan minum dengan menu itu, 1 kali minuman saja, itu perut saya sudah nyaman. Terus saya kok enak perut saya. Langsung saya minum setengah gelas langsung saya. Minyak kelapa itu setengah gelas saya minum belum itu. Ya, terus saya menonton TV. Kalau sakit kan nggak bisa nonton TV. Saya kok ingin nonton TV mak ceklek gitu. Saya sakit nggak bisa berdiri, saya berangkang gitu. Mendengarkan pengajian. Siapa nanti? Perempuan, pokoknya perempuan. Hajak sinten itu. Saya mendengar pengajian tuh tertarik dengan pengajian itu. Jadi pikiran saya tidak mikir sakit, mikir pengajian yang menarik dari jiwa saya. Ketepatan yang bicara tentang rohani gitu loh. Saya tertarik dengan dakwahnya ibunya, Ibu Hajak itu. Ibu yang memberikan pengajian itu. Dan tiba-tiba sudah siang, depan saya kan SMP. Loh, tahu-tahu sudah ruame. Padahal tadi perasaan saya masih petang, masih malam. Loh, kok sudah pagi? Dan saya kok bisa berdiri gitu. Loh, lah aku kesel ngadet. Akhirnya saya sembuh total. Yang ketiga, tepatnya saya di Desa Bendorejo, Kecamatan Jog, Kabupaten Blitar. Di rumahnya kakek saya, nenek saya. Nenek saya sudah meninggal, kakek sudah meninggal. Saya menempati di sana gitu. Saya tidur siang, ya tidak mikir tentang santet juga, nggak mikir itu. Tiba saya tidur seperti ini, merumah gitu. Tahu-tahu tuh saya melihat di depan gendeng itu ada babu runcing atau pring kuning. Itu lincip seperti babu runcing. Trak, itu turun dari gendengnya pecah, pemirsa. Blok itu mancep di dada saya, jelek gitu. Tapi nggak berdarah gitu, tapi pring itu. Setelah saya gerayai seperti ini, pringnya nggak ada, tinggal sakitnya. Itu sakitnya minta ampun, sakit sekali. Seperti orang dibacok, sih lebih dibacok. Seperti besi yang panas itu, ya dibakar sampai merah, dijojohkan, disudutkan kepada perut saya. Sakitnya nggak ampun, sakit sekali. Sehingga saya tidak bisa bernapas, reweli lemas gitu. Akhirnya saya jatuh dari amben. Terus kemudian saya gelundung, terus saya berangkang. Saya meyakinkan saya pasti mati itu, tidak punya harapan hidup saya. Dan pada saya itu terasa kena sandet, itu pasti sandet. Terus saya sempat melihat genteng. Gentengnya tertutup lagi, tidak pecah tadi. Padahal saya melihat itu pecah, jelas itu pecah. Dan saya melihat kok utuh gitu. Akhirnya di meja itu ada sisa teks sepertiga itu. Saya rayu gitu, saya dengan kesakitan saya baca amalan sebisa saya itu. Terus saya minum. Seketika air teh itu masuk ke perut saya, buyar, hilang langsung itu. Bangkit lagi saya, waras wiris itu. Ternyata yang membuat adalah teman saya, pemirsa. Nggak nyangka. Jarak 5 menit dia telepon saya. Halo, dia HP dulu kan HP puteran tuh dulunya itu. Terus saya ambil HP itu, telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Bentoro. Batuk sakit. Loh,
Wong takon karo nek kok mboten saged berarti dhek sing nyandet aku kula ban ngoten kalian malah kula ngarani ngoten mboten saged kok mboten awon. Oh, nggih alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah ngono kok. Pertanyaannya kok aneh gitu loh. Tiba-tiba dia pesan, Pak Bintoro mboten kagungan merah delima. Nah, kula mboten gadah merah delima niku jane blak sitok mboten gadah. Lah kok nyelonyauri nggih nyelenget ati. Gadah, Pak. Regane pinten? Mboten sampean pesen pinten. Sak rinjing apa rong rinjing. Sange kula pegel niku. Mboten setunggal mawon, Pak. Regane pinten? Petong ngeri mamang mriki riyen. Kula siapi merah delima. Jaluk sing piye kula turuti enten niki merah delima. Jane kula mboten gadah. Kula milik dhek teng ndak kula. Ngoten lho. Milik ndak kula terus kula buka wadine ngoten. Nanging mboten mani moro. Ya ndak pesen akhirnya juga itu. Ada itu. Namanya apa? Saya kenal baik gitu loh. Hal apa? Hal masalah dia kalah saingan gitu loh. Dan cemburu gitu. Masalah itu aja. Tapi dia tidak bisa melakukan, dia menyuruh orang. Itu makanya saya mohon kepada teman-teman yang nonton ini, yang punya kelebihan ilmu santet, Bu Yao, nggak usah dipraktikkan kerja yang lain. Kerja yang lain aja. Kasihan kepada orang-orang yang kena serangan. Karena saya sudah merasakan sakit pemirsa. Jadi rasanya mau santet sakit tenanan, sakit ini enggak, sakit sekali. Tapi kalau kecelakaan si penak, kecelakaan nih, pada pasti matan. Plok mati, gar. Jadi aku buatan sakit sekali. Jadi munyar saya itu, madep munyar. Tapi alhamdulillah Allah tetap melindungi kita. Langsung sembuh. Jadi seperti itu. Maka dalam tema ini saya menyarankan hati-hati dalam bergaul, hati-hati dalam bicara, jangan menyombongkan diri. Karena kadang-kadang kalau sombong kan banyak yang jajal, Mbak. Yang jajal. Maka saya setiap wawancara selalu mengaku saya tidak punya ilmu apapun, tidak punya kelebihan apapun, bahwa saya kanuragan juga tidak punya. Saya dibacok, ya jebol, diduduk, ya mentol. Sama saya tidak punya andalan itu. Saya hanya punya andalan, yaitu berbaik kepada orang saja. Yang lain saya tidak punya. Saya satu tangga, satu kampus juga punya musuh kok. Satu tidak ada itu. Karena jimat saya hanya itu, berbaik kepada orang dan selamat. Seperti itu, maka dengan tema santet barangkali nanti ada gunanya. Maka bagi yang punya keahlian tolong tinggalkan saja, kita kembali kepada manusia biasa, menjadi manusia yang dharma bakti gandrung marang pangeran. Omongan kula niku mungkin nyadar nih kanca-kanca gitu. Masih kathah cara-cara kanggo golek duit ngoten nggih. Ngaten niku Mbak Luluk nggih. Nggih, Mbak, ini karena waktunya kan memang sudah melewati, Mbak nggih. Jadi niki jasane prosesi tentang hal santet masih banyak yang saya sampaikan pemirsa, masih banyak sekali. 3 jam udah habis ini. Betul itu. Tapi kan Mbak Lulu sudah memberi Mbak, nanti jangan panjang-panjang ya Mbak, setengah jam saja. Ini sudah kelipatan hampir 1 jam Mbak ya. Iya, udah. Ada pertanyaan, satu kunci 2 pertanyaan. Tadi apa pertanyaan kedua tadi Mbak? Pertanyaan yang kedua tentang orang atau jasad, Mbak. Itu yang baik itu ketika meninggal itu apakah jasadnya masih utuh atau yang sudah membusuk atau sudah membaur dengan tanah? Yang dimaksud pertanyaannya, apabila orang meninggal, apakah baik yang utuh, misalkan wong mati dipendem enek 20 tahun kagak utuh kan ngoten to. Karo wong sing mati setahun hancur, api endi bener endi kan ngoten. Nah niku mengke dipun jawab saisane. Kula nggih dereng tau mati, kula nggih mboten tau roh malaikat, mboten cethuk Gusti Allah. Dadi kabeh namung kira-kira pemirsa. Dan jenengan nyawa kula pun kaya wong lebih mboten. Kula niku sami nek jenengan namung pinter omong iso ngramang, iso prediksi. Namung kira-kira namung kira-kira kula niki ngoten lho. Kira-kira ngoten. Dadi mungkin dipun cobi, dipun rembak, kira-kira. Yang penting ucapan kita tidak nerak datang ajaran agama kita, gitu nggih. Jangan sampai kita menjawab kemudian nabrak aturan agama pengantos. Karena kita itu tidak paham tentang agama. Enggak terus kita nabrak akhirnya mungkin malah duit kita kok malah natap-natap nih kan bener to Pak nggih. Mungkin tentang niku dipun damelaken konten CC. Niku dalipun pun kathah
Mas mungkin durasinya sudah kelewatan, kita nggak nyaman gitu. Iya, jadi kan ini kan soalnya pertanyaan dari 2 orang loh Mbak. Iya, iya, Nanti 2 orang. kasihan yang menunggu kan kelamaan. Iya, iya. Jadi nanti untuk pertanyaan kedua teman-teman kita akan bahas di video kita yang selanjutnya. Jadi tetap tunggu, nantikan dan saksikan. Nonton Bang ya? Iya. Mbak Gendil ada tambahan mungkin? Tidak ada Mas sementara. Jadi teman-teman, cukup sekian dulu video kami pada malam hari ini. Saya ingatkan bagi yang belum subscribe, silahkan di subscribe. Kemudian aktifkan tombol loncengnya supaya kalian tidak ketinggalan tentang video kami yang terbaru. Betul, betul yang dikatakan Mbak Lulu, bahwa subscribe adalah yang penting, karena pada saat kita subscribe-nya menurun atau habis, maka kita tidak bisa tayang di konten ini. Sehingga apabila Anda masih senang dengan wawancara kita, mari kita jangan lupa tombol subscribe-nya agar kita punya konten. Anggap konten kita lah pemirsa, itu konten kita sama-sama sebagai ajang kita wawancara, ajang kita bertemu, ajang kita cari pengalaman gitu ya. Jadi jangan lupa dikasih subscribe agar kita kerasan di dalam konten tersebut gitu. Saling mendukung atau Saling mendukung. Saya akan berbuat sesuatu kepada panjenengan sedaya sae-saesane napa sing kula lakoni saged kula bebere datang mriki mbok menawi wonten ginanipun. Kawruh niku mboten kedah dados dukun. Kawruh niku mboten kedah dados paranormal. Kawruh niku didamel sinten mawon saged, karena kita membutuhkan ilmu dan kawruh. Sampun, Pak. Ya, cukup sekian teman-teman andaran dari Mbak Gendil. Kita akan jumpa lagi di video kami selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rahayu ingkang pinanggihan.